အခုတင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကတော့ Google အနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအင်တာနက်ရှာဖွေရေးစနစ်အသုံးချဆော့ဖ်ဝဲများဘာသာပြန်စနစ်မြေပုံစနစ်များတိုးတက်ကောင်းမွန်ရေးအတွက်ဦးစားပေးလှုပ်ဆောင်မယ်လို့ Eric Schmidt ကပြောကြားခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့သတင်းကိုတင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Google ရဲ့အမှုဆောင်ဥက္ကဋ္ဌ Eric Schmidt နဲ့ IT နယ်ပယ်မှလုပ်ငန်းရှင်များပညာရှင်များတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲကိုမတ်လ22ရက်နေ့မှာMICT DC မှာရှိတဲ့ Conference Hall မှာကျင်းပပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ဒီလိုတွေ့ဆုံရမှာ IT လူငယ်တွေကို Google အမှုဆောင်ဥက္ကဋ္ဌကအနာဂတ်ရဲ့ခေါင်းဆောင်တွေလို့သုံးနှုန်းခဲ့ပါတယ်။ I want to delineate the roles that are needed here. There are activities that the government has to do. The government has to make it possible for the private sector to build the telecommunications infrastructure.So the ideal scenario is that the government makes it very easy to put fiber down the streets, on the poles connecting the cities by private telecommunications companies. It's also very important that the government make the 3G, 4G frequencies generally available, right, with competition. So the standard these days in the world is not monopoly telcos. It's private sector telcos.And I predict that if you do that right, within a few years, the most profitable businesses in Myanmar will be the telecommunications industry. By the way, that's even true in Somalia, certainly another wacky country. So, and you guys are not wacky. So if you think about it, you've got I was wondering that. you've got a near-term business that can be profitable, that will fund itself through capital investment, especially foreign direct investment, to help build out that infrastructure. That money is ready to go.It's important to remember that that's what the government should do, and that it should try to do very little else. It should. Do you have any do's and don'ts for developing IT in a country like Myanmar in a fast-changing setting? Well, the first is try to keep the government out of regulating the internet. Every government I know only wants nice things on the internet.Every politician I know only wants nice praise for themselves on the internet. I'm sorry to say that when you connect to citizens, they will have things to say about you, and some of them will be critical. You have to get over this. And whatever you should do, you should not censor. So the fastest development model is to have an open and transparent internet where all the voices are heard, even the bad ones, by the way. And the answer to bad speech is more speech.More communication, more voices. And so that if you're a political leader, you get a much better idea of what all of your citizens care about, the good and the bad. It's often shocking to hear from people you've never heard from. And I always worry that the government will write anti-sedition laws, for example, which is what China did, which can then be arbitrarily used to incarcerate people who are just speaking their political minds. They're saying, this is how I see the world.The country has to be tolerant of multiple views and has to come together and say, after some discussion, these are the best ones. The way to do that is to be open. So I think the formula, by far the best formula is an open and free internet and transparency. It's the government saying what it's doing, the citizens saying what they're doing, the schools saying what they're doing, and everybody part of the conversation.လူငယ်တွေနဲ့ဤပညာပေါင်းစပ်လိုက်ရင်တိုင်းပြည်ကြီးပွားတိုးတက်လာမှာအမှန်ဖြစ်ပြီးတော့အစိုးရအနေနဲ့အင်တာနက်ကိုမထိန်းချုပ်ဘူးဆိုရင်ပိုကောင်းလာနိုင်ကြောင်းအစိုးရဆိုတာကသူတို့ကိုချီးမွမ်းတာအကောင်းပြောတာကိုပဲကြားကျင်ပြီးတော့အင်တာနက်ထဲမှာသူတို့ကိုမကောင်းကြောင်းတွေပါလာရင်မကြိုက်ချင်ကြကြောင်း Eric Schmidt ကပြောပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာခိုင်မာတောင့်တင်းတဲ့နိုင်ငံရေးနဲ့စီးပွားရေးဖြစ်ပေါ်လာဖို့အတွက်အင်တာနက်ကလမ်းဖွင့်ပေးနိုင်တယ်လို့လည်း Eric Schmidt ကဆိုပါတယ် Google အနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာအဓိကဦးစားပေးလှုပ်ဆောင်သွားမှာကတော့Search engine ပိုကောင်းလာဖို့အသုံးချ software တွေပိုအသုံးပြုလာနိုင်ဖို့ဘာသာပြန်စနစ်ပိုမိုတိုးတက်ကောင်းမွန်လာဖို့နဲ့မြေပုံစနစ်တွေပိုပြီးတိုးတက်ကောင်းမွန်လာစေဖို့ဦးစားပေးလှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့သူကပြောပါတယ်။အစိုးရအနေနဲ့ဆက်သွယ်ရေးဆိုင်ရာအခြေခံအဆောက်အုံတွေဆောက်လုပ်တာကိုပုဂ္ဂလိကစီကိုပိုမိုခွင့်ပြုပေးဖို့လိုအပ်ကြောင်းလည်းသူကပြောကြားခဲ့ပါတယ်။လာမယ့်နှစ်အနည်းငယ်အတွင်းမှာဆက်သွယ်ရေးကုမ္ပဏီတွေကဒီနိုင်ငံအတွင်းမှာအကျိုးအမြတ်အများဆုံးလုပ်ငန်းတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်ပြီးအစိုးရအနေနဲ့ဆက်သွယ်ရေးကုမ္ပဏီတွေကိုကူညီဖို့လိုအပ်ကြောင်းဆက်သွယ်ရေးကဏ္ဍမှာပုဂ္ဂလိကကုမ္ပဏီတွေအနေနဲ့အပြိုင်ဆိုင်ရှင်ပြိုင်လုပ်ကိုင်နိုင်ဖို့လိုအပ်ကြောင်းသူကပြောကြားခဲ့ပါတယ်။ပုဂ္ဂလိကဘဏ်စနစ်တွေဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာမှသာပုဂ္ဂလိကကဏ္ဍပုံမဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာမှဖြစ်ပြီးမြို့ပြမှာသာမကတနိုင်ငံလုံးကလူကြီးလူငယ်တွေအနေနဲ့အင်တာနက်ကိုအသုံးပြုပြီးအသိပညာဗဟုသုတတွေကိုရှာဖွေစည်းပူးနိုင်ဖို့ကူညီသွားမှာဖြစ်တယ်လို့သူကပြောကြားခဲ့ပါတယ်။